Ia, ia le tua nei tu lao le fiavi. Ia ole Laoai A Le Tupu. Ia e pe ona masani ia i aso taitasi. Ai le ia mataina ala le tatou pasoa manei mata upu. Ia ole a se o tatou a mata mua se te talo. Ia pasta, pila tuli minute nei te sauni se te talo popo. Ia matai al tatou pasoa mal po kalami. Ia nei tu la fiafi manenga whawalo. Eisa ro. Lo mātou te mā ulelangi. Glory, hallelujah. Wana au lau fio. Hallelujah, hallelujah. Fiafi, ia, i le pokalame whai o Laoai A Tupu. Io e tama. Fiafi lo mātou. Vi ala ma oe lo mātou. E le suia upo mātou te talo. Glory. Le lava se ngā luenga, mātou te mawhaia pe au mua malau. Io e tama. Mātou whatangia le ia le amataina ni pokalame. Glory. Si o ulo na whai wina. Whaanganaina le tua lau whanau. Hallelujah. Ni mea whai ngā luenga le tua. Whai malawa au lo whina ngalo. Eisa ro. Mai se le mātou au unanga tama ia te oe. Nā tia le whatau waa, le lea. Mai se le li ia o whale tonu ma vai vainga. Ai ali oe lo mātou tua. Le mamalo lau a whio. E mo kone ai le sa vali o lo tala le leile e fiafi. Whamangia i le au whatotua uma, ma le au pa ia le nei e fiafi. Mai se le ali ie, ia o au sinasino o le tala le lei. Mas oi o au whainga luenga tofia le tua. E i le tua lo anga le lei le nei e fiafi. Whamangia i mātou uma. Hallelujah. Ona Yesu wala toila mātou talo. Amene, amene. Ia, vi ele tua nei tu la fiafi. El manatu o le a whaielo o leo whai mawhakatau mori se sunga pasta Mike. Ia mate whatalofa atua i lau whasausunga sa moa le tu la fiafi. Ia malo soi fumanuia. Malo le langi mama. Ia nei tu la laso whapitoas whatalofa. Ile au whai ngā ruenga pa ia le tua o whapenao na whawhai le malu. Ia i tuli manu e fia hao te aro nei. Ia whapetulu i ngā umo. Le nei la rangi o whapenao na ta se ai se tu lo ia tama whanau o Samoa o ni tala inga o tala nei o malo ia whatalo whatuaila ia te ori tangata o le tua malo whalitua ia i nei tu la le fiafi ia malo le o sai malo le whatotoa ia i le ngā ruenga le tua ia whatalo whatu wharitini o Keriso ia le au whatuatua uma ia maise o le au paia ma le au pele ia le nei tu la le fiafi le ngata i leo wo ma paanga ia mainga o fia pea e kuituni mata ia pea le nei polo kalame ia fiafi taitas ia whatalofa atu ia te oe ia le nei tu la le aso maroso i fumanuia ia malo le langi mama e ele manatu o le a tato anga i sao lori tato mata upu ia le nei tu la le fiafi naua e sila e lungo ni screen naua i ele tato tusi mo Samuelu tau po tolu sumaritas foi mua lai le foi upo e se fulu tolu ele manatu mane te tonunga le fiafi nei o i le ua whamutai ele vahenga mua le tusi le a Samuelu o le mua le Samuelu e whangata maila i le chapter le tolu se fulu maritasi ai e fia mata atu le whaasoa i le fiafi nei ma te to e fia fo i la titi ai tua i le mata upo e tolu se fulu e le manatu male talitonu e mawhai o ngā collect mai e le whai unga o le chapter tolu se fulu i le mele ua tupu i le mataupu le tolu se fulu maritasi a le ua uma ia ai mai ai loa male vaenga mua leo le tusi al perfecto Samuelu ma te toi fia fo ila i manatua lena ma tala noa atu al nafi wale mana o ia Filistia e tribe fo i manatua Filistia e 5 o ngā tribe wale manga o la isi tribe pe wha e o whatasi mata vita i le taua ona o lela o e tau masaulo ia mai Sara e lupo o sa e Peru
pe o le mafoanga tonu na te ena e isi tuai pe e wha. Ia tā vita mo na tangata. Ona o tā vita le wa ngofo i le tribe le i ngō ia kata. Whaisi lewa no fo i tā vita ma ona tangata ina. Lea la ua ngā ia kuwhirisiki e tau masaulo ia mai Israel. Ia awa le manga o e loa isi tuai pe e wha. Lea la ngā koe fo i mai lo leo foi leo tā vita mo na tangata i le meleka o sekeleka. Lena avatu e le tupu o kata e ngofo i malonga inga. Ka kikilo la i foi le tala o le maria ia. E o mai tā vita mo na tangata o toi fo i mai i le meleka o sekeleka. Ai kau le kau a Filiskia ma Saulo ma Israel. Ai fo i mai asa ia tā vita i le mele o sekeleka le sa whamautu. Po le ele lena watu e le tupu o kata. Ia malonga inga. Ai o mai. Ua umanga o so whai e mareka. Ia lena maa whaso atu e na whilena o mai tā vita ia wa o a mareka ma ave ava koe maa vai ko lua. Ia ma ko inga ma ka maiki ia ma ave ma moe o povi mea ai sungu le ai. O le mea lai maari e foi lele whai unga o le tustu singa Samuel. O lea lana o le atu o lota vita i le atua pe alu e kurikuri loa i Amareka. Ia lena mawha so atu, le wha mai le atua e alu. Lea la na alu atu lo le o ta vita to e maua mai a mea. Lea ima se mi to e maua mai a mea. To e maua mai mana wa, to e fo i mai. Lea laua manguia lola ka vika mo tangata i. Tusa lewa o atu ta vita mo tangata ia fasiotia ia Amaleka lenga o ma ave ia le ai ngā ta vita. Lea laua koe fo i mai. Ai kaule kauare i le kauai ia Filiskia ma Saulo ma Israel. O ila le tatu te loela i le chapter le mulmuri me le wo o ye. Se umama o e whaitau atu. Ala winga ala utala wutu e fie fo i le maangai o le mele. E fo i mai la ta vita ma tangata i ngala ko ma ko e ongo se lau kakanga o ma ta vita. Ke o aku vai lu whaamuli atu le si lua se lau wai o malfa se lau. O atu lo ta vita malfa se lau lea to e maua uma mai mea. Ma le oa ma inga ma ta maiti ma o lako a wā ma lako kai koulu. Ai fo i mai la i mele whakane koe la wari i. Ai fo i mai inga. Wale fia ai la tangata ia na ma ta vita i tangata ia na whaamuri. Lu se lau leo tangata na whaamuri. Ai whamai o tangata u lava vale tangata. Kakaleanga oi lelo whakui ka vika lea. Ngā le sau wara kakai awelang ko orua ma awelang whaangau ma aluese ai leima se meo mea ngā mai marango awei. Po se maa moe, po se povi, po se a. O le maa ngai o le mea le ia te ua mana o toi fo i le titi fo i le i ei kua. O i lenga wha kua i e ka vika le tūla fono i to tonu o Israel. O mai kala kusipa i e wha mai e o mai le aso ngei la e wha i a Israel kula fono le. Amen. E o mai le aso ngei. O la e wha i a maa i e. Ai mafua mai la i. Mafua mai la i le mea le ua. O manga ora wari e ngare sawar ko inga ia wai po femele ng ko ruma lang fanga wa o ese ao se upule mes ka mai ma mo po se oki po se povi po se a le mo se me ve e ven ma ka ki o mele a le o i ko ki lo le tau te lo ele me ta o le ta ta foi le o le me le lo fai ko ngolo lo le kupule o ka vika le alanga fai ela le kula fongo le e o mai ala songi o mai le e kukusa le vai nga o tangata na alu le taua marikanga ka safa amuri o le kula fongo fai mai e whanga kusa uma vai nga o tangata e maua o le kakanga alu e kau marikanga ka wha amuri ai fai mai o le kula fongo e o mai ala songi le fai kongo Israel praise the Lord mangai si mea e o kako mo mai pasta se u koe tatu fo ia in ta pule te su se fai tau mai al foi me le vai ngali ia ta o lo o wa pupu ale ta o foi pula e luz fufa amen ke mo foi pula luz fufa le mta po tos fu vai vai mai
o ai foi se whalongo ia te outou I lene mea. Awa e tusa le vaenga oa o le na alu wifo I le taua, ma le vaenga oa o le na whaamuli I oa. E whaangatasi lava o la tou vaenga oa. Na fua mai I le aso, ua whaatuina le nei mea e whai ma tu la fono. Ma masani ia isara elu ua o mai I le aso nei a mene. Yeleli. Hoi wa aile maa gai o mele. Hoi mai e o mai na so nge. Na e whai ia isara elu mele. A o anga whenga maa fua mai. Ngā lenga maa fua mai I mele. I whamitala mai tusi. Kai mirenga o I ka vika I kulkula. A me le kala e o maa ngā wama ka maiki ma mea uma o uma susungu ia sekeleka. A le wafo I mai ma mea. Ai whamaisi a wari I e whase lau. Whamai o whai kula wari I ngā vai luse lau. O mai ngā saura kaka waila ngā wama lang whanga ua. Ai awangi I kango se si povi ma ma moe ma oki mea ngā. Ai whamai le kupu. Le ai. E le whapenga. O le kula whango. O inga whaia. O le tupu o tāwita. A le whamai kuspa I e whamai ua o mai I le aso ni. O la lai whai e. O le ase awa onga mo tātou. Le tino kia wisa. Rango ka koe whai kaku whāna me lapu. E mo meo mariu o whapoiponga. O mea na le whai tonu o le karesia kia wisa. A awelangi mea e fhoi mai. Manga ia o le o onga le whiompa ia le tu. Whakukusa. Whakukusa pea kufa mei ko kongo le karesia. Pe o le karea. Ale fa mai whakukusa. Langa I futanga ta whapenga maka pe a se kulo kongo le karesia ke bis. Manga o e ai kua la ala ko. E ai ala ngā povi ala ko. Ia e ave me le anga ho I e ma iska ko. Tulou. O le karesia ke bis. Ala me le o whai il kupu. O le aka o whai whiau. O whai aku whai whiau le ai. Ale I lausunga whai la kusi ma le keo kupe le ai. E le whapenga le whainga. E kukusa o e lenga e alue. Kou keo e ave le mele I o le si I pole a. I ma le kare si hale ka po I aku. E le whapenga whainga o. Maanga ia I o le akari ama ia I. Ia mota to martino ki wiso. Ia I nei e whiafi. Ai wawaila le whai unga. Se fulu kolu le nei a ainga kufa I e ka vika I an mele. A le wasa uloa ta vita ma le ome me ia. Le usa ua amai ko inga o le ngu whamai ia. Manga ia I upo le I so kama whai kau whamai. Whamai o mea ngā. Whamai o amai le vete I to ina. Whai upo e lua ono. O ta vita I seke leka le wa koe fo I mai ma le oa. O na watu ai le e ia o mea o le vete I to ina o yuta. Si? Ma kua ka vika sama le tribe o yuka. E kele ala o kakare ia ta vita. O tangata sa yuta. Nanga o le tribe le sa ue ka vika. Whamai, o ia watu le vete I to ina o yuta. O ana o whapea tu whauta. O le mea alofa ia te o tō ai le vete na maua I fili o Iehova. Amen. Wai e. O winga o mea maua mai o le veke. O le mea lenga mau mai, o inga mai, ngā mai fili o Iehova. O whea lewa mai e, lewa mai e whawhanga e le nuu o le atua. Amen. O le nuu fili o le atua Israelu masai tāma. Mai se tribe lea. Ia, wai whalai, le la ula ua kua. Ia nuu ia ngā. Wai leanga lei o le tupu. Whai unga le o le chapter korse fulu le maho koe fo le kiki ai. Ona e le kiki ale chapter muri. O le mua le Samuel. Le chapter le koru kasi whamai. Whauta o le mea lofa ia te o tō ai le vete. O le mea lofa. O le mea lofa la mo o tō ai le vete na maua I fili o Iehova. Whamela lufa I poe lufu fitu, lufu walu,
fulu iwa tau fulu tolu ta silela fai kau kua pea. Mo e I Peteli, mo e I Ramota, I le tu I Tonga, mo e I Tira, mo e I Aoeru, mo e I Tira, mo e I Aoeru, mo e I Aoeru, mo e I Sefemo, mo e I Esetemoa, mo e I Pakala, mo e I aio sa Ieru Maelu, mo e I aio sa Keni, mo e I o Rema, mo e I Koroasa, mo e I Ateka, mo e I Hepereona, ma mea umasa whealua I eita vita o ia maona tangata. Se furu kolu le lei ai le kau mai. Ale whamei aka vika. Nga ave ko inga o yuta. Manga o mawhaila I makaula I ngu uia. Ka kua ngā ma o kou. My friend ko inga. Ka kongo. Ave isi mea o. Ave isi mea mangele. Ave isi mea mankau. Ave isi mea o tau. Sekara pakai kai leo whai atua. Ave isi mea Wellington. Pe whapenga. Sekara pakai kai leo whai atua I. Ave isi mea papatoe o whea. Ale laku whakongunga le kupu. Ale ave ko inga I. Au kua ngā ngu uia. Ke mga ave ngu uia. Ai eila mai, le me mari, eila mai sinu pe foringa mai. Ele o ka ua mai, alefa mai, mangu mama mea sa whelua I ka vika. O ko wa eile lofa ole. Ole, le malese senga ole kupu le masaudo. Ole o sau ka vika ma le oa ma le mangu ia, o koe mau mai anga mea renga o ma amareka. Alele kaukala mai apo o whaafere ka ua lai whai o. Ma kua le ua o iei filiskia. Le wa kuri me filiskia ka vika koe fo I mai I me leo seke leka. Ai o filiskia e kau masaulo mai Israel. Le ala ufa matala mai le chepta. Le ala o sau o mua ave. Fesili le kua kuri loa la ku koe maua uma. Le ala koe e fo I mai male oa male merenga fo I mai mala ko male kama a inga le. Ai le fia isi awari e fa ka vika le. E le fa penga le fa inga. E fa kukusa le vai nga oa a o kou ia fase ala ulenga mako o. Ia mara vaenga ia lusa ala ulenga fa muri a kui. E kukusa le efa mai o le kula fongo. Wa fa ako e lo mar kula fongo. Mai le asonga. Se ia o mai le asonga ifia I to tonu o Israel. O longa winga. O la e kula fongo. La e ola la le tula fongo. Le afisiri. O fenga maka mai. Nga maka mai o. Amaka mai kupu. Amaka mai tabita. Ia o ngā umai rola I o chapter kolsifulu pe ngā ma tala no atu leo kumako e fo I le kiki me. E se o kako kirikiri o la. O ngā o le chapter muli leo le mua Samuel. Chapter le kolukasi. A ngā se furu kolu o ngā veses. O ke longa le uming ma whaamatala atua. Ia ngā ma e alola I o kako mua Samuel. Ia le ne yaso ma le ngā whaaloa. Ale ama whaitau atua. O le amata mai le fo I upo mua. Se whangata mai le fo I upo e fitu. Po le alme le kaukala mai fo I upo e fitu mua. Ia o na wha umato e lola I fo I upo e onu. Ia na tato malo lole ne e fiaf. Ia ma le ngang wha loalo. Ia o maua bata. Ia ua tau Filistia ma Israelu. Ona so sola I leo tangata Israelu I luma o Filistia. Ua pa u manunua I lātou I le maunga o ki le poa. Ua tuli tatau fo I Filistia I a Saulo maona atali. Ona whawhasi le Filistia I a Ionatana. Api nā tapa mamaki sua. O atali I o Saulo. Ua mamafa le taua I a Saulo. Ua maua atu o ia tangata whana u. Ua manu o telefoi o ia I e na whana. Ona whai atu leo Saulo I lo na soa tau. I nā toa e ia lau pelu, matutu I mai I a teau. Ne I o mai nā tangata le perito meina, ma la tau tutu I mai, ma wha leanga mai I a teau. A ua le ma whai lo na soa tau,
aua ua tele lona fefe ona tango ai leo saulo i le pelu ua pa'u i ona lunga ua vaai lona soa tau ua oti saulo ona whapa'u fo i leo ia i lana pelu ua oti whaatasi ma ia o lea na oti ai saulo ma ona atali e toa tolu ma lona soa tau atoa foi ma ona tangata uma whaatasi ma ia i lea aso ua vaai tangata 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘 sai le tu o le vanu a toa mai la tou sai le tasi tu o 𝚘𝚘𝚘𝚑𝚘 ua so solo tangata 𝚟𝚑𝚍𝚘 ma ua oti saulo ma ona atali ona la tou la foai lea o ai ma so sola i la tou ona o mai lea o Filistia ua no nofo ai ia sa moa male au kemsiano ne fe leo e falongo mele wo kupui leo e falongo mele wo tupui o leo wo to e sa ngale mu mai ia ta vita maona tangata i le ai leo sekele ka mana tu o le ai leo sekele ka o le ai Filistia o le ai o le tribe le o kata lenga avaku le kupu o kata le tama o tangata foi le lo a sedi a kisa la watu mata vita o le la o uma tribe o foi leo Filistia o la ka uma saulo le la wa mata mai lo le chapter le mulmuli le la wa fa longo mele wo kupu we vai le mele wo tupu i le u fa le kongo le fa mai wa ai tangata sai le si ku le vang wa vai ku wa ki saulo mo nga kali la fo ai uma lo e 𝚟𝚑𝚍𝚘 ia la ko openga ia e kia ai uma ai ngofo ia so sola asia denga le wa ia ku ki kupu po o ki saulo ia malanga fa nga ko lu le o ki fa kasi ia saulo malanga fa nga o ti atu ai male tangata fo i le sa e pele le loko ka le o kapika o ai o iona tana o ki ko i male fa nga ka mai ko lu saulo i o lo fa manatu mai atato le kala Samuel voile le nga alu ia saulo i le kaula i ku fafinge voile i le ngu pole ai voile lo entoro nga fai aku alu fa kanga ka ese fai fa kaula i ku voile le manga o fai ko fa ku mai Samuel ai ko ku mai Samuel Samuel fa li i mai Samuel ia le ko fa longo i le ma amen fa matala tu ia lan me ko sa we ke upe fa yo afio ese yo va ya o lo le uska i ma lo le fa long ia o me anga o ia ki o ai o mai kai au o kai au tu ina to ia o ko i lima o Filistia lela o tau lo tau ia le mo fa long i ka lo fai mo le tangata le uska i ma le fa long dia la wa tau nu ia upo ka vika le fai i hoile le ngone fi le kama seluia le ngala o mai marfang vai markau e fa mai lo ngone fu pela kango e kuku i va kasi male ele ia e fa ka vika fai so o ta vita kala ko pepe a ko ngwa la ku ki ska walera de la wa tau nu i upo ka vika le wo ku lo e kaum Filistia i le mele ia le ala fam kalama le wo ki o ki uma so solo ma 𝚟𝚑𝚍𝚘 le famatala uma mai i foi pule mo foi perfeito ia pasta pe se mete fi fa so vole i me foi mo foi perfeito wa ko yo i foi pu to uma lolo yo por mo Samuel le la fanga taita o ne ono le mana ia mele sa le tatala i tus o le wo te toi mai ona tana ia le wo pele le wo mai ia le pa anga tavita o le na tu o le na fai fia mai ngam tavita
pe whakolu e ngā osi whea ngai ngā kamai. E ngā o mai. E ringa mai sea ngai. Ia. A le alawa o whaai uia le 𝚟𝚑𝚘𝚎𝚘𝚡 le tolu sumatas. O le 𝚟𝚑𝚘𝚎 mua. Ia a le alawa sau. Ia le alawa ote mai o nā tala. Ia le whasinga leo e Filistio Israelu. Ia. Pe e maofa loto fo ile loto fo le tangata. Ele e nate le i soli se upo la fia ngai ngam tawita. Ia ngai ulawa i ngā oile le sala mo i le loto lonta ma. Ma ia whaapea ngā se fulei o la ufe ngai ngam tawita. Ia. Dea ngā koe manga tua e tawita i ngā wakula i mai. Ia. Ia, wakula i mai le ave makupu. I longa kaimi. Pei lao le mea le ua ai atua i ngā pule tō sumatas mea le ua tau Filistia ma Israel. Ua mahua i pepea i a kaka Israel. Pa mai mukua ma mafu araka ua. Ua pā o manu nupa i la tau i le maunga o ki le poa. Wow. A oi le au mainga le au tau, le mai e sau. Tangata lea ngā maka mea i rumo la malama mai ata vita. O kuli mai a. Alanga le sisi me halu nga ye ona tana ka ngaru le mele ilonga ma. Langa o le kupu. Ma le sisi me o le tupu. Ia. Ia le alau tuli tatao e Filistia. Ia wha uma kulkupu wha uma koi ma akali i o. Ona whawhasi le Filistia ia i ona tana. Api nā tapa, makisua, o atali i o sau. Kokorua. Se o mafa le taua ia saulo, ua mau atu o ia e tangata whana u. Ua manua tele foi o ia i ena whana. Ona whai atu leo saulo i lona soa tau, i nā toa e ia lau pelu. Ma tutuki mai a te, ne i o mai nā tangata le peri tome ina. Wow. Ua aile i le mea leo ko. Ua fia wawe o kiko inga le i o mele o ki. Ko i lele ngā. Ia, pei o le ngā le ua highlight pe ua outstanding lo wa ai. O le ingos ka mo yo ngā ka ngā le mua mai i li tō sumatas whasinga Filistia o Israel. Talo whai. Ia. Ulu kafe self-kia i waisinga o pere upu whasamoa. Ia. Ngoni ma, wha maa. Le ka maa e whai leanga sala le ua wha inga o makua ia le a inga marwhanga. Praise the Lord. Pasta, e le me manga ia loke i lo i mea. O le mali o le mea. A kikilo le oki o le kupu. Ngā pule le ola. E kei loa ia ngā upule ngā whailu ngā soa kau. Ai makua le kupu. O laila vei mo u. Whai mei ua, kaka fo i whangawhanga u. O la kou ngā ronguinga na waringa ai se a ua se singa whanga ku la kukuru kupu. E le whamakala mea kuspa ia po, pe fiangi u ngā kuru kupu, o se mea whapea ngā, ia po i se u huelele ua makua kau ngā, whamai fo mai ko inisi awa o le whaku. Se winga whalele pe a ka tatala loa huelele. Nanga lepe e leo a kokonga whamakala mai kuspa ia. A le whamai ua mangua. O mangua ia saulo. O ngā kanka whangwhanga u. Nā ngā winga e pesi sel me langa mo e ngai. Malesi o lesi o ngā tāua o lo muli mai mo tātou i melea. So se tangata taula malama. O lo ngai unga lea. Po whea like e o ki le anga. Po whea al meke sola. Se meke alafi. E wako ale ua so e mai oe. Ia, hoi la lea. Pai fo ia apoma. Pai o se fatu. Pa mai ngā ofu esi. I le kaua. Pa mai kala kuspa i ngā kango leo riska haka. Ua so ngā whangalanga u. E kakui kilo le winga le meanga. A whape velu kango harka ka ia. A whape o le kaua po whimela e. Wha mai ua kango ka songa whangalanga u. Ai la kuare u kuru whakore.
O ia whainga e ngā mea. O lea kua. Ku sa whapea o lea ke kui o le. A le o kanga o whango whapea la u. La kua whapea o e whaile fo e uri o le u o lea kua. E mi milo e lea kua a whapea le lau kanga o whanga whapea lea ke kau o le. Ia la kua le u. Isa wā koe pa umaru. Pa mai o ofu ese e kaua. A ki kiro me lea. E kai kusa. Nā le wha mainga la vea i ka whanga u. Ale mea mari e. Longo wiga e kau mai i. Ole la vea le la vea i e saulo i le u. E kau ngā. E leska mai la vea. Ioi. O makua i... Koe ingisi a... Koe a whainga mangu o le... Ia. Le pe kasi pe lua pe korongi u le ku. O lo fia oti. Ioi. O e fia oki. A ele manga o mai ni mofo. E sau se friskia fa sioki ngai. Ia. Sei? A ki kilo la le oki e kupu. Ele oki makanga. Wa pule le ola. Ia. Wa makua le fa ku longa soa kau. Kango se kango se i mele peru sa kuku ia. Kuku ia ku ia oki. Ngai ke o mai le au le peru tomelina fa sioki ngai. Fa o le oki ai. Ai fa ku ai musu ia langa soa kau. E fefe. Fa penga umar me renga o ia ka vika. Fefe ka vika e olonga lima ia. Il tangata o fa uina ele tu. O pu ia ka vika. Nga fai longa nefi. Ko pepe ala ko ke ala ko se ka o ma o kia ko ia. Pelera. Aleluia. Ore makanga ore me pe ole o pule le ola. Moni fama. Wala nga lenga fa pa u lunga nga pe. Si? That's suicide. Ele ia mas e se nga foi le molo kanga ka ias tangata le sisi le u. Kasi le o ke le i. Vai mo tangata foi le nga e ka mai ki ma ko nga o i me fa pe. Kama foi nga oi. O langa foi e ola leanga. O vai ka mai ki ma ko nga o ki fa pe. Me langa o se o nga foi le a foi o o mai mo se tala vo po oila a tonu isi a nga ore vai nga le ma tala no to ele mea le kupu le fai a saulo o pule le ola ai ma fu mai se be bona fai tu pasta le nga kuli mai e a foi e saulo ka vika a ki kilo ye a wa ai ma fai tau le fiong pa ia le tu e fa se fulu ka usanga kupu ia ir kakare ia Israel. A ki kilo la ia ile mele valia. Ka o mele ilo mapa fokson. A fai fast food ka usanga nga kupo i saulo. O lo winga fast food o ile ka usanga o kuri. O less than that. Lenga maka mai il mo Samuel muta po e val. Lenga fili ele kupu mo le. Ale foko au ki ile teta mulmuli el mo Samuel. A ki kilo la ye o ko se umi ka kuri mai e saulo ia ka vika e fasioki ele vanga kupu ai kuri ko lo ia fa uma male ka o ngare nga mafu mai la nga mistake ia fa au ele ko maka vika ia ele ia ka vika lungo fo o le asa fa ia kuri ngai kuriangi le ke leo le loko fa mangalo ni ngata David. Amen. Ale le mfai nga o elo ngali. De ala wo ka uanga upupengi upu po ni pervitanga le vai ko pepe. A ko nga la ku se ka uma o ki ko ele ha. Amen. Le ala wo la ku ka wo. Wale o kila. A pule lo ngol. Ma fu mai sia. O nga o le o langa la o la. Ia. Ele se o langa le nga o la isa. Se ya o te mi nga o ki. Ka pule longa ola. Ia fa pengar so fuanga le. Tangata foi le wa fio ese ile ku. Wala ise mamal wala tu o ya ke ya. E pa wala me la mo nga saka ngel me mo fa ko ngale nga. Kuri ya ma e fa sio. Ale la wala ku. Ya le ku ele au. Leoki. Ale la fa pa u lunga makasa pelu je wa ku nge ff. O pule le ola.
Ia e leo se akamaria le mea mo tatou. Whaikike fwoi kako e ongo kukupua me whape tono ainga. Tono ngā luenga. Ia me se fwoi ole e kale sia ke wiso nefia. Ia pasa pe sa ule koe. Whapopo kurumere. Walo pule lora. Amen. Ia. Koe kikilo kumalanga soa kau. Ia koe whaparasi a kumalanga soa kau. Ia ilunga o langa sa pelu wako nge fiefi. Amen. Umai loi. Le poe whama lima Ia, marefi. Ua tele lo na fefe o na tango ile o saulo ile pelu. Ma whaapa ui o na lunga. Ua waailo na soa tau oti saulo. O na whaapa ufo ile o ia i lana pelu. Ua oti fo i whaatasi ma ia. Amen. O lea na oti ai saulo. Ma o na tali e tōtolu. Ma lona soa tau. Atoa fo i ma o na tangata uma. Whaatasi ma ia i le aso. Amen. Bila fo ringa mai i whai poe fitu. Ia i ka kakai nga sawa. Ia. I ka kakai nga. Ia, ua ai tangata Israelu sai le tasi tu o le vanu ato ma i la tau sai le tasi tu o Yoritana. Ua sola tangata Israelu ma ua oti saulo mo na tali. O na la tau lafu wa i lea o a ai. Ma sola i la tau. O na o mai leo Filistia. Ua nofo ai. Wow. Mai fai umo, fai pui e fitu Ia la ka ngai lo le ngole koe. Amen. Tua le umai ia le mo Samuelu Le umai le mataupu le tolutas. Ia le ua ia kungi. O le fai unga. O le oki e la kupu mua i. A tono le vai aso ia pe auria le lofo le tua kau mai. So le lua Samuelu. Si o kako ai lola. Po le ala le mea le. A ka vika le la fai wa moki ngoa o ia. He's the next one. Langa wale vanga umanga whau. A lele ki e lunga yo e. Ile i kua pulo, wale pulo e sa peka. Kusanga o molong whau, whai lo mukuding. Au leo kupu ngau molong whau, ele ingo fuman ngufu ai ngau molonga. Ngau whau, whai lo kuding. Ia vi ele tu nei o la ka o le valu. Pa uma le vanga le Yeah, praise the Lord. Wo o le tai au o na watu leo Filistia te tala ofu e na fasia. O na latou maua leo Saulo maona tali e tōtolu. O lo tātitia i le maunga o ki le poa. O na latou avane leo lona ulu. Matatala o na ofu tau. Maua latou tu sa vali i le nu o Filistia. Ia fata milo o na tala i le fale o latou tupua. A toa malenu. O latou tu o na ofu tau i le fale o a saira. A o lona tino. Ua latou whamauina i le pā o Petesani. Ua whalongo e ua nofo i a pese kiriata. I le mea ua whai e Filistia i a Saulo. O na tūlai leo tangata tutoa uma. Ua saba vali atu i latou. Ua atoa le pō. Ua latou ave le tino o Saulo. Ma tino o na talii na i le pā o Petesani. O na watu lea o i lātou i a pese. O na lātou susunu ina ai lea o i lātou. A ua ave o lātou iwi. Matanu ai i lalo o le la au tele i a pese. Ma lātou ana popongi ai i aso e fitu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, leo umakau. Lea lau malama le tae au. Ia lau o kulola Filistia e. Poe lele e vai ia tangata hoi kaka feo ki kau. O ako e su e mea o ngai. A le lau atu Filistia. Le lau o kau ako e lola ia ai. Ia Saulo malanga whangau i le mele kau le maunga o ki le po. Kako vaile le maali o le mele tupu i. O le mea lenga nga whai e ka vika ia ai foi. Le Filistia. O koriaka. Le ala o whai lola Filistia i ai. Ia Saulo. Walako wa vai ese le unu. Amen. Sei kulou nge e fiafi. Sei o kako wa vai la i mea sa kukupu i kaua i aso nga bua.
E pei tulou nge fia. Pei vai aku ka o mai ka kulo male ulu o le toa. O le koa. O le si au ka ngai lo le o le wo. Le wo mai maleu. Vai fa le mele. Le wo aku wala ko ele o fa pe mai nga power ka le pe foringa mai le nga vai friskia le unga o saulu. Ele o mangingo le po me nga vai ese maulu o langa fa nga. O yo na tana o makisua o le ngore se ringa ko luai. Fa nga o ko i. Vai lá no meio, eu vou fazer friskia. Papel mano meio, eu vou isara eluma kavika, vou ali ulu o 𝚘𝚘𝚑𝚗. Que me lenga o mai Jerusalem. Lá está o kavika mas ulu o 𝚘𝚘𝚑𝚗. A lenga o corona fafinge foi lá com peixe. Peixe foi lenga aí cai saulo lá com peixe ficaria. O afasia e saulo ia lafe. O kavika se furu afe. Fapenga mano meio foi Neu o whakamilo solo i ele ulo. O saulo. Foi lele i ai o friskia. Ma avela i fale o lako kupua. Po fale o lako kua. Pe o le tua le kau mai i o le tua a 𝚟𝚒𝚍. O le maria la o le melea. Le ala o manga whakamilo i. Foi le ai i fale o la tua. Ai koe a mai lola e le awari ma kingo Wakuku i pe kau pa. Amen. Ia e o friskia. Le magai le kau sao mai le pa le kau ai. Ai o lo friskia. Le ala u whaalongo i lo ia tangata i le ai le o. Oi. Kiriata. Amen. Le alanga o mai lo mai o koa. Mai i le ai le. O whaalongo le mele o whai friskia ia saulo malang whangau. O whaakau i la au ma pā hoi. Le alanga o miso mai e po ko sa wari mai ka mai le po. Ka kalanga nga lako mai loa ave loa ia. Ia kingo maliu o saulo malanga whanga. Ai ki kilo pasta hoi lele i ngofo a inga tu. O isara elu mai uka. Pau a kailo i kele ilo i sesi o le kupu mua o Israel. Lea, le kupu lea. Ele i kaungu le ia hoi le. Pe o le aile o ka vika le kaungu e kupu. O ki kupu ia keu le ia. Le aia ta vita po Jerusalem. Ia, o le si kupu so ai, koe e mu le afi. E mu le afi hoi le po pe o ngā kangu le ia ia. O ngā leanga ngu o Israel. Foi lea mai anga mua. Ele sunguangi o lako ngaka. Ele sungua. Ele sungua le tuunga male ngu ua. Ta Israel ele sungua ngaka. Ole aki kilo kala lea. Ole kaimi mua le pa aki kilo i wese kupo Israel wa pe wo susungu. O le nga susungu e kaka ia ngā kumalako. Nga susungu ka ia. Ai ave o ia, ave ngā o iwi. Le nga oku susungu i le fasi, vai kaukuru fasi a aile. O peti sani. Wala atu ave le tino saulo ma tino o na tali ina i le pā o peti sani. O na o atu leo i la tau i a pese. Ona la tau susunu wai lea o i la tau. Le lau susunu i. Pea mo fai aku fai le tu ma le anga Israel. E le se kule ma se anga ngu fa Israel. O se susunu o la kuangaka. Ioe. Ale kei mua le pe fai kau le fiongo pa ia le kua. O le waka umai. Ama kua le kupu mua. Ka kirikino fai le kupu mua. Ngala nga oki. O nga o leu si skai le kua. Ai kirikilo la ke milenga o ke mar ke milenga o ko tangata mai. O longa winga. O longa winga mai makingo ai kulo sa mo mala o fa fo. Ai mangongi. O mangongi ho le o mankuale kau. Ale fa mai po a ko sa varia. O winga mai o manongi ho le kanaka. Le ala o mai lo susungu lo.
Ia o le tu male nganu fa yuka ia. Ele sungongi o la kanga. Pe ia le me foi le ia o mai le fiong pa ia le tu foi le fiku sulu o loi kula ke ulo ia. Amen. Fiku sulu ko lu so fiku sulu i kula e lunga le ka ko mau ki ngoa lo e isara e lunga male lato utari to nunga ua moku mai ario. Woki. La o shua woki ka ke ulo ia. Amen. A kikilo vela le kupu lea. Le usung. Ai ave o ngai. Ia. Pero manga ia ole Watanu wai lalo le lau tele ia pese malato ana popongi ai i aso e fiku. Close down lo male. Male chepta le ole mo Samuel. Ia pe o se ole ko e fa popoku pasta foi le mere o kupu i. Nanga le ususungu kupu. Ele kangua le kupu le kupu mo Israel. A kikilo la ia ka vika ele fai fa pe solo monga fa solo ko i kupu Amen. O se ia ora ke minga spiriki ele kore ngu. Ave try pi lunga e sfulu i lunga Northern Kingdom. Ai ku try pe lua lalo. Ele ia se anga ngu fa pe o Israel ele fa pe o ki kupu nga sungu le. Ele tu wa male nganu markar ko ngu fa Israel ele sungu. Tupu mo le wa. Orko. Ia la bo. Sunga au pula ho su ngalo. Leo mai itus. Morning fa mauni le saunanga le tinu. Pe o leo inga e aso ato alu i male po. E lama lo taia o. E fe me o le taia o na watu leo flistia e tatala o fuwe na fasia. O saulo mona tali. Ia. Ona lato maua leo saulo mona tali e toto. O lo tati tia i le maunga o ki le poa. Wow. Ia longa winga e sao i lau su. Winga wa makanga maunga. Ia. O wa malusu fai kula. Ia. Ke kung suma lua i kula. Ia. Koe ave koe whakaukau. Ia lea la o le mea lea lenga whai e tā vita i le lea koli ata. Leo wha. Ia le penga maka kua la filiski e mea ka vika mwhai e lako koa fua le mwhai. Whai lenga ka ua ko inga i try po i e wha lenga whinga umba. Mare kakare sa ngofo i ka vika. Ora ka ngā lenga whai i pesea. A wha pese whikari ia. A whinge e peu. Lai lo e friskia. Lai lo le e friskia. Maua mai lo male kupu. Ai ngalo e a friskia. E whio rolo fo lako le anga Mai ua na lato wa vai leo lo na ulu matatala o na ofutau maua lato tuu sa vali i le nuu o friskia e whaata milon ta la i le fale o lato tupua. Hallelujah. A toa ma le nuu. O lātou tuu ona o whtau i le whale o a saura, a o lona tino o lātou whaamawina i le pāo pete sana. Ngā o saulo a pēwho linga me ngā o saulo le... Ia ka... Kusa ele o... Revio linga me ngā... Ele whiompa ia le tua. Amen. Paore mea ngai whamea ngā lako awe leo ako leo tangata ia o ku i kiriata. Pamei o ngā lako awe leo tino saulo malanga whanga. O rongo winga ere ngā o saulo kaukau la au whakaukau e whi malanga whanga. Amen. Especially the king and his sons. Yeah. So ngā kua fliski e whakaukau i ngā oro. Iyo. Lea la whai mai fwoi la ia ngā atu lola i mai ona tūla i leo tangata tutoa uma. O sama vali atu i la tua a toa le po. Po ako. Ia lo kua wako i marisi po. Iyo. Ko i ke lea wasu. Ko i kia lo ko i malisi lo fu fai ku. Iyo. Wa ai e lango. Waku nge e fief. Moli fa maudi. Ia tu le lama le kanga fai mai le tu. Ia mali kele au ku ringa i fai mai. Wale bakeli. Ia le mo ko ai fa le le uma. Le uma. Ia le ala.
Ona tu leo I lātou ia pesi, ona lātou susunu ina I lea o I lātou. O lātou ave le tino o saulo, ma tino o ona tali ina I le pāo pete sani. Lengo akule wali ia whakaukau ai. Ia, whakaukau ngā whiski ai o. O le winga la talanga o ma ave le ulu o stulo, le ulu o le kupu. O le mea, o ke longa ngā o le ngā vai e se le ulu, a mai lo whakaukau I le pāo pete sani. Mangkua o le sain ngā le victory. Ia. Ngā o whiski ma ave o. Kai pēr melenga whai tā vika. Kai pēr melenga whai ka vika. Aleluia. Mangkua ngā oki o le maunga. Le vangu hoi le. A le ngā sau ka vika ma o mai whia I Eusalema. Ia. Le ngā whisiri aku, o sara sakani o ai ni. Ngā sau ma le uru. Le ngā whisiri a saulo I apineu. Ia. Langa kai kai ka kare ngong fili e fai makoa e leo ia amen ia le ngala ku fa ka vi kar po la mo nga se aping e lu pe sa o nga ai leo ar kupu malanga fang wai malanga kau amen ka ka ngo ia apine ia le tu praise the Lord ia ona close ai lole wala to ave wa ave o la toivi matano I lalo le la autele ia pese ma la wana popongi ia so I fitu. Wow. Fitu aso nga pongi o tangata ni ia. Le se foi mari o me sa fa nga ia nga pongi fenga nga tu ia. E o ki ka e nga pong. Amen. Ia leli. Ia le tu. Ia o siata manino mutato. Ia laua wo ka pungi le fai no chapter tangata o sau. Maka mua Samuel a koa lenga king mo e ko inga. Matu e per kala kuspa ia. E fast full ko sang ko poi saulo ia Israel. A ki kilo la il mo Samuel muta o poe valu. No ngale. Le nga amaka mai e nga o ele kupu. O nga ua kelel fifa I olo le fa nga ua. O ele o yo elu ma avia le fa nga ua Samuelu. Ilungo le meka o me sepa. Le nga o mai lola I o ko inga I me ngofo ia le perfecta. I rama. Fai e o manga o se kupu. Fia mga o sera ko tupu tangata. O nga o le fia la o fifa I olo kelel fa nga o kamale le perfecta. Le li leo yo elu ma ia o ngare nga maka mai le nga fili mai lo le tu a mangkua la o kele lope a po le se fulu ta usanga o langa ngofo inga kupu le nga maka kuri mem kabi a leo o leo oki o leo o mai a fika la ia le lopo se me le koru se fulu po le koru se fulu mo kupu ka usanga le nga kuri Sole. Kusala ko inga nia ka viko kurkuri. Nga kurkuri me ora kiki ko inga fo. Mangkua la ka vika kupu me ora kiki. Pe fulu walu ona tau sanga ai fa ulo. E Samuel. Ia a faila e wai foi si tanto numo mai si kuskusinga. Fa pe lus fulu ka usanga. Lenga kuri e ka vika masau. Kusala fika ye pe fast food ka usanga o ka vika ko ke ka vika ilunga ngofo ali o le se fulu valu o na tau sanga a fika la ye ia pe amale lus fulu ta usanga o kuri ya wa le fast food ka usanga ngofo inga saulo lenga oki I le wo end up ile chapter o ngai vaenga ngai kilo fo ia ka ko fe ka kus ia maka ko kango fifo I fe kuku nga I vole le ka calculate fai ka ko mela mai le kai mi inga ia match up le mele fa meritus pa ia marka ko fai ka amen mi ia le tu praise the Lord umi kele o ka ika kele ko fia kupu so le se me ka ke ngofo ia le ya Rafeli leilo ngia ayo flis kia ngasulu solo iskam. Ia wela le. Le wo kia o kia saulo. Le wo se ia. Ka vika. Ia. Le ngo fo I mele ka o se kele ka. Esele alo fo ka mai ki kupu.
Ia la wafea. Po le alangi ni whalongongo ta longo ni o loa ma liuli e sko inga masiang whanga. Basta, o le maangaia ngā o le lua Samuelu le la ka whaasolo e vai aso. Si o kako kilo la, po le aia le reactionary a ka vika. Wa le waka waku le woki. O le maangaia la ngā o le lua Samuelu le la ka ngai vai aso fope au lia le lufo le tu. Si o kako kilo ala, po pe mo ia le koi ngā loko le ia ka vika. Ona e choisi ave la o choisi choisi la titi to ile mo Samuel. Ile kaimi le nga ku o ko ilimo o tavita le o lo ko inga. A femelan tal. Ele yo o lima ile o fa winga yo. Ya le solo ya. But not once. Yo ai le fa kasi ho. Le ala melanga lo fisile ko. Wa le bo umma le ya le melia. Po le ase la ngona ile tu il tanga tota vita in o ka o ke melongo ko bo mas ko mo wer kala o e mankua o ka vika o ngai filiskia ngai le choip nga o kata la fi ke mi ale mo le bo fo il fangua nga o sekeleka le nga fo ia ku ele kupunga o le choip fonga lo kata ele o iloa e ka vika mele kupu yo o mankua o le nga o ia filiskia o kau kongo ele o o Israelu le fameinga o ia filiskia ile ainga ka o Israel nga ile maunga nga o ki le po le wo ka umai i le chapter muli le nga feo ki i a saulu malang whanga o ka mai koko yo winga i kupu mele le ilo e ka vika kwa kako ilo ala se kalo le maliu le vasfo ele umana po veke wa ele umal taipa kwa mai ole winga lo tala ko i mafa le tio fo i tala anga le tanga tota man tu ole sa ka fa so le kangi ska malinga kangi ko ila dia ale vila fa pe ko el wak mo le tala ko kangi va ala kangi va fe ora ngai la ngo mamai kukusa la loko ale waka waku le nga ka nga o langa wo mamai o le kupu fa fia nga fa ma ngalo ka vika ma solo ile kupu o ia ka vika o solo ia ka vika le kupu ya le la wo ka o ke longa e mangai e ko inga la longa e o ia tatou il mo le me foi le loto fa ma ngalo pa isi tanga ta foi le ke si la fia mai lo sa foi le ika ia we kuli fai o kala ai ka ke lo sa mo i me lo fa ma ngalo ese sumali me lo fa ma ngalo so fa peha o ia ai ke ko ila o ngai ke ko ila lo me o lo kala ia o le ai o ngai ke ma malo pa ia pe ai fa ma ngalo riska o ka sa o ala nga o me fa pe o me fa pe ai foi nisi nga o aku foi le ka o wa inga o aku o ia ka lepe ma ko fa le fasilo o ka ri o fa ma ngalo i e sumari lo ko sa o ia e sumari me lo fa ma fa pe o ia ai o la we ko ila lo en me lo fa ma o ele lo la ke mang maro e ka le sia ke riso ma le tino ma le o ia ma le o pele le via fingi e sumari me ka o lo ko fa ma ai ja nga lenga o mai su amen o le o nga ke le me le mo ka ko e pi o sima o le ko fa so ko ngor ka ko mi vi le to amen ya le wa fa mai ai mali Chapa kala menia fiafi o le Laoai A Le Tupu. Amen. Ile mo morsa mwelu nasa tatou tala ina ma tatou to fa i fa so. Ia i ele tua ilo na alofa mlona ngalei. Praise the Lord. O tatou ia ili fai ungol newa yaso. Ia o loo anga le lei mai pia. Amen. Ia al nea fiafi ia o le atu natu le sunga le atinu.
mo le whaamaeina o le tātou pokalame nea whiawhi. Ia olo tāpena mai le sunga le whawhengainga ia whiu. Ia mo le tātou taulanga whiawhi le tūlai ono. Ia whamanuia tele le toa Samoa. Ia i lau whainga taulanga nea whiawhi ma le ngā whalot. Ia, whaatai. Ia e manatu ia la toi mo hoi se so onga tātou pula warei. Ia i le asonga fua mo mua pa tātou au lia whaatasia tu le lofa ma le anga le leo le tua. Ia le ia whiawhi. Ia le ua. Tapuni alo ia le chapter le kulkasi ile mo le Samuel ia le o menino ma ia au fale nei ia le o ki ka sa tuli ia foi ta vita fasiot ia o le taimine ia o le tatu fai se talo loma tu tama o le rangi ia pa ia o lo suafa ia o mai o lo malo ia fai o lo finangalo i le rangi pe fai rangi tama ua mai a nei le ngā luenga le ato toa au o ona le ielo mātou tua lafa i atu i lo nganga pa ia e te wha malama i ai o finangalo maloto o na i o tangata e maise o lau e kālesia nei whiawhi tamā ia mātatalo ia aluatu male mana la upu nei whiawhi ia manu malo ina se nganga molo malo o le siri o ia me uma lo mātou atua ia wha malo sia ai le tino kiriso lau e kālesia le au pa ia le au pele nei e whiawhi ia o mātou whātari tali e tupea i le aso na e fola mai te fio mai e si tia lau e kālesia ia ta maa se upu o mātou tala e o le tusa malau si le whanga ia wha mangalo mai ma ua o au whamanuia ia lau e kālesia nei e whiawhi a maisi o auna mo la tō whalitua ia whamanuia whaisunga ia pasta mai ia mane nei o unanga whamanuia sunga le whawhiangainga ma whalitua pa ia nei e kālesia ono le nei maota lo whahavanoa peo no whaitutoa ia e auto waa mai ei ia au auna e whapena ona fola tuai ia le tala lei o lo malo ia talu foi nei e whiawhi nisi o auna lo whatea pena mai ta mamo le whaauina ia o le moli ina o le fua alo mātou atua ia e lo anga le lei ia e lo file mu ia e o au whaunga maise o lau whamalolonga ia au na i lei a whiawhi la mātou talo le ie au ala atu le mātou li o Iesu Kiriso amene ma amene ia i ele tu nei e whiawhi mai a te nei le tinu malo folu ia whapea foi le sunga ia pasta mai kureta ia mate whātou whātu Samoa tō whā soimoa Samoa. Amen. Yesu e se alo mawalalo na e soifua mai ai i le whale o matanga
sala Nafeta Yesue Ilau Kulelea 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚪𝚜 Fama